Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan nakatutok na sa sining nga mga tinion ang atong sining nga mga kaaksyon aranas tuto Bambisan Roque ho dira sa Victorias kag Lorna Dilihensya sa Cadiz City. Una-una gid kamo nga duha ba? Sige, daghang salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod sa dili gid lamang madugay mga kaaksyon. May breaking story kita nga dalon dugay-dugay mga kaaksyon, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB sa sining adlaw sang Miyerkules pitsa 30 sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Magainop na kita, tubtob kita sa takna launay media sa pagdulong sa mga balita kagkaron sa later part sa aton sining pagpangalagad ang aton sining tie-up broadcast. Yung nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa sining udto? While nga nag-monitor sa aton sining pagpangalagad, nakachibog na nga ito sining mga kaaksyon, ilabi na sa mga kauturan ta diri sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod, kalakip man mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad.
pakigupod na sa aton sining palatuntunan na kag sa mga kaaksyon ta dira sa oriental side paghalonggid kita no kung anong mga health protocols nga ginapatigayon sa aton sining LGU sundon talang ini mga kaaksyon kay para man ni sa aton. By the way, karon nga adlaw last day kag buwas mga kaaksyon masugod na ang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental sa GCQ status. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon sa bahin sang kabugusan nga Rionsay sa mga probinsya? Diri sa Rionsay, nagapangamusta kami kag welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon nga adlaw mga kaaksyon. Sige sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon, balita, banat, bulig. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon na Marlon Hinovia sa dili ginamang madugay. Ini may kantanan sa 42,612 sang Sinovac vaccines para sa Bacolod kag Negros Occidental nagabot na subong nga aga. Kag Dr. Hinsola temporaryo nga magabulos bilang OIC sang OPA umpisa buwas nga adlaw Hulyo 1. Kay ti ang aton sining OPA Hedra sa Attorney Japheth Masculino ang mag-retero na sa pagpangalagad no. Ting mabulos sina si Dr. Hinsola. Aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Councilor Lopez personal nga nagbisita sa gina-develop nga lugar sa Sumag River. Konsihal igaduso ang ordinansa nga nag-regulate sang operasyon sa mga establishmento nga may impact sa environment. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa Provincial Jail sa siyudad sang Bago may koordinasyon na sa ginahimo sang Bacolod City Police Office sa posible pagpanago sang mga nagkapalagyo nga preso diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita si Aksyon na Brian Morden on duty. Ay, party. Actually, rest day tanin ni Aksyon na Brian mo ti ma-duty siya anay, no? Sa po nga balita, wala pa nakabaton sang mando angot sa pag-dismiss sa 5 ka mga pulis nga nadistino sadto sa Moises Padilla. Kag anay pulis nga nadakpan nga may armas sa banwasang Hinigran igapasaka na sining hapon. I-inquest na siya sa korte sining hapon mga kaaksyon. Aton hibaloon karon dugay-dugay ining si retired Colonel Demosthenes Fernandez nga nadakpan sa legal nga armas lutang kagabi dira sa banwasang Hinigran. Samtang update dugay-dugay sa aton sining patrol nga ginrespondihan ang ining isa ka insidente dira sa
sa isa ka lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town mga kaaksyon, no? Ara na si Madam Ruth Gamala ga monitor na sining mga inuras. Sige, salamat gid Madam Ruth Gamala. And sa syudad sang Cadiz, 34 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong homicide. Kag sa syudad sang Sagayhon na pulo ka mga persona ginserbihan man sang warrant of arrest sa kasong illegal gambling. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nag-chibog na ang iban sini. Ang iban sini, nag-preparar pa sang palanyagahon, no? I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining programa by Aksyon BBB, no? I-like lang kag i-share kay tirahon ta na dugay-dugaya ang inyo sining mga information, mga mensahe nga ginpadala diri sa aton sining pagpangalagad. Kag sa website naman sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta nga nag-monitor na sa sining udto, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, June 30, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 3 kag 7, liwat 3 and 7. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, makwantanay, manamyaw kita sa mga kaaksyon nato, no? Daligid lang pwesto anay sa mga kaaksyon ta, no? Kay masalyada ta dugay-dugay, daligid lang ha, kay i-open ta na nga aton sining mga mensahe, no? Nga ginpadala kag nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos, daligid lang, no? Plastar. Ayos, tirahon ta ni mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto, mayo lang nga pag-monitor sa nagapadiwal. Ay, pwede. Sa kay Bambi San Roque. Thank you so much to. Dira sa Victoriasa. Salamat, gid. Rachel Bonilla, may lang nga pag-pamati kay Baryuga Ray. And Susit Alunan kay Niepes A. Jasmine. Madam Virginia San Antonio Olpenda. May lang nga pag-pamati. Christine Minies Villalobos dira sa DSB. Erwin Dicatoria Gonzales, may lang pagpamati man. And news, daw hindi ko ni mabasa, ningin pang suli ni man, news si Roser. GN LHA. Ay, pwerte. Sige, Z Reds Mendoza, may lang pagpamati. Kag Angelo Mendoza II, may lang pag-monitor. Kay Martin Gonzales, kay Faith Sigubia Alba, Jonalyn Abad, Rofino Ira Gabino, may lang pagpamati. Connie Dormitorio, Ray Abalahon De Claro, and Marlon Minerales.
And Jeneline Werba, may lang pagpamati sa Larda Palma Honilo, Junilo ni kun Honilo, no? Richard Plandes, Alex Monteza, Maria Cresme, Lamasan Cloud, Roby Pagunsan, Elga June, kay Res Musya, or Muslane, Res Musla, no? Susan Gonzales, Iboy Sarabia, Arnie Phil Ormando, Lorna Termil, may lang ang pagpamati, Lorna Termil, Arnel Po Disamparado, Tomas Brunyola, and Nelda Siguanse, kay Manjo Arnijo, Jericho Jong Lapidante, may lang ang pag-monitora, Gina Ojales Balat, grabe nga apelido, Balat ba? Sige Gina, salamat gida. Mayumi Goda, may lang ang pag-monitor, Amalia Prado, Celine Mandate, Nilisa Belvis Alpay, Inday Blasa, Mata Titans Magalona, Idmar Kilitar, kag Emily Hendrala. Thank you so much, Gid. Sa inyo sini nga, pagpakigupod, unang nag-likes kag nag-share sa aton sini nga programa. Kay Didit Fernandez, may lang ang pag-monitor, no? Kag tsakay oy pariente Percival del Oeste, may lang ang pamati, no? Paring or sakay Toto Percival del Oeste din sa Subong man, draman sa Cadiz gyapon. Sige, thank you gid. Dali gid lang mga kaaksyon, standby yan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:37 na, no? Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan talang DTX5. Para man sa inyo mo, ilabi na sa may mga problema, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 ang aton oras mga kaaksyon. Daligid lang kay may follow up kami sang aton sining patrol, no? Sa sining information mga kaaksyon. Daligid lang kay parang development ini sa pila ka mga kaso mga kaaksyon, no? Daligid lang kay matirata na isang pilata ka mga information. Daligid lang aksyon Alvin Graba kay unahon ko ni anay ho basi kung available na siya kay kainagin kontakta ini siya, no? Diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon, no? Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:40 na nga aton oras diri sa aton sining pangalagad. Mga nag-abot gali kay na ang sakay sa Philippine Airlines cargo flight ang kapin sa 42,612 sang Sinovac mga kaaksyon, no? Sa Bacolod sila'y International Airport mga kaaksyon. Nagabot kay na sang aga mga kaaksyon. Daligid lang kay ari sa linya naton si
Jail Chief Inspector, Chief Inspector Jairos Duhilio. Jairos Anthony Duhilio. Si attorney, no? Attorney, mayong udto si Aksyon Rex sa Aksyon Radio. Mayong utuman, Aksyon Rex, kag sa bilog ng tagpalamati sa Aksyon Radio sa bilog ng Western Visayas. Oh, sir, anong update ang report ko nga nabaton nga daw may ara na tabo sa area sang Morsya? Initial pa lang no, ang report. In fact, I have yet to confirm the report sa akon. We have already two recaptured escapists. Okay. Isa actually is wounded. And still ongoing pa ang aton manhunt operations sa mga nabilin nga tatlo pa. Tatlo pa. Pero ining duwa, I think daw barangay Blumentritt sa Morsya, sir? Yes, sa Blumentritt, Morsya. Sino ni sila, sir, nga duwa ni? Ang duha nga recaptured naton si Daniel Tamon, and the other one is Marvin Celeste. Marvin Celeste kag Daniel Tamon, sir, correct na Yes, Okay. Subong sini, ang report ko daw may shootout nga natabo? Oo, daw ang isa wounded actually, si Marvin Celeste, wounded. Kinanglan ko pa gani confirman. I have yet to confirm the report nga kung anong status ang wounded na ito nga recaptured. Bali tatlo pang pangita subong, no? Yes, ongoing pa actually. Kaya daw naspatan sila dito nga area, nga upod man sila gihapon. Okay. Anong naka-enkwentro ni sir, tropa man ninyo? So, composite teams ang with PNP, no? Kag ang BGMP naton nga recovery teams. Okay. Sige. At least may progress na ining 5 ka mga escapo ni nga padayon pang ginapangita sang tropa ninyo and tatlo pang nabilin as of this time, sir. Attorney. Yes, Aksyon Rex, and hopefully makuha ni naton sila nga 5 sa subong adlaw. Ang 10,000 per head to nga reward money nagsaka to, sir? Daw wala man. Pero sa tatlo ni nga nabilin, may mga initial na kamo kung sa din sila nga area, sir? Dito man subong ongoing actually. Kaya daw naglagsanay man sila ditong area. Ginalalit pagit ko subong sa area nga nakuhaan na sa duwa. Okay. Sige, sir. Attorney, salamat gid. Thank you gid sa information. Action Rex, God bless and stay safe. Sige, sir. Salamat gid. Same to you. Thank you gid. Nabatian mga kaaksyon si Attorney Chief Inspector Jairos Anthony Duhilio gikan sa BGMP asto sa progress sining balita angot sa sining shootout. Actually, shootout ni may pilason nga natabo dito sa Barangay Blumentritt sa Banwa sang Morsya. Amo nang progress as of this time, may tatlo pa actually ginaayam. Ang report nga nabaton tang tingob sila nga 5 mo. Pero gina-verify pa ini kay daw may yara pa tension sa area. We have Aksyon Alvin Graba direkta sa Banwa sang Morsya. Ilabinadra sa area kung sa din tabo ining pagsalakay sang mga miyembro composite team ni member sang PNP kag BGMP ang nag-operate sining aga, no? We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex, no? Live kita mismo din kita mo sa atin sa Facebook Live. No? Kapag nakapong kita sa lugar mismo sa insidente. Okay. Okay. Layo-layo nagawalin sa may alagyan? Layo-layo ni Aksyon Rex. Marakat ka pa. Subong kapag nakapon pa sini. Para ma-zero in ta kay ongoing pa man ang manhunt operation. Sang mga kapulisan sa idalom, sang Morsya PNP kag ang BJMP Action Rex. Actually, nakita sa Purok Dilis, no? Purok? Purok Dilis. Dinadampi man?
Purok Dilis Barangay Blumentritt Action Rex. Ang Blumentritt, napuwas ka na dira sa Banwa? Mali ang lugar Aksyon na Rex, hindi ka na makalampuwas, kundi antes ka makaabot. Okay. Antes ka maglabot sa may patio galida. Aksyon Rex, Alvin? no? Yes, oo. So may patio diri dampi Aksyon na Rex. Unhan pa, kay halos lapis magit, ang pinaka marking point mo para kasulod ka tubang sa barangay hall, pasulod pa okay. direction. Oo. Pa south ka nga direction, hindi pa north. Hindi, pa north na direction Aksyon na Rex. Pa north ka nga direction? Hindi, pa south. South na direction. Oo, pa south na direction. Yan pa subong sini Aksyon Rex. Hindi masudlan sang salakyan ng area ng ginalakat mo subong? Hindi ni masudlan Aksyon na Rex. Kasi actually nasugata sa ginang nakasulad ng kaina. Ang yasang ambulansya. So, Murcia, pero karga na tong isa asa alleged nga napatay Aksyon na Rex. Amo to si Milvin. Nagkadali lang. Kay ang report nga daw si Marvin Celeste mo ne? Oo. Yes, Aksyon na Rex. So, i-check ko pa lang Sir, ato pa? Layo pa, sir? Oo, ginto doon. Ang motor pa, medyo layo pa. Layo pa? Aksyon Rex. Kay sa lugar mismo ang ginagita, nasang kampo, Oo, kampo ang piyak ning ginaladay mo daho? Oo. Piyak ng Aksyon na Rex. Medyo layo ni. Sunod ko nalakad ko ni Aksyon Rex mga sobrang ka 500 meters. Oo, layo-layo magalin sa highway. Layo 500 meters daw, mga 700 meters guro nang malabot mo tong area. So actually halin sa highway Action Rex, makasulod pa kita, makasulod pa ang salakyan. No? Makasulod pa ang salakyan o galin sa grabing dalom duta road insert Action Rex. Asinda Road din Center Road na ini Action Rex, medyo tagayin ko mga, hindi ko magsala, mga 200 meters ara na kita. Okay lang, sige lang. Pero may ginhawa pa man nga magkahaklo kahangin da. Yes, Rex. Kita pa naman nakita sa na diri, may mga panimalay diri Action Rex. Ari naman ang mga nakitang una, salakyan. Magkasulod man ng salakyan da? Nakita ko actually may kasulod ang gamay na yung salakyan kasulod ang yung patrol time di daya makasulod Aksyon Alvin way ko na lang din pa sa Action Rex kay Dalom kiyawang kagalakat na di kay Dalom pa ang dalan may Dalom may nabaw may Dalom may lagyan pala Action Rex ang kwan sang tracking na agyan naman sa mga tracking. Di mabudlay, pabenturar kasi ko, mas mayo ko na lang, Action Rex, no? Kaya mo da? Pare na kita. Okay. Kaya pa man. Sige, mo ginang nabiliban ko gid sa imo. Sige, may actually na interview ko bago lang si Attorney Jairos. May isa ka captured kag isa ang gin-report nga na tiruhan or atong nasugata mo nga ambulance nga ang report mo nga nabaton DOA yadto pero subject to be confirmed pa ina kung sino yadto basta daw may isa to Marvin Celeste kag sinong isa to Danilo Celeste? Isa may Danilo Celeste man Action Rex pero area kita sa lugar. Daniel Tamon, si Daniel Tamon to. Kanta na ang kapulisan sa idalom sa Murcia PNP Action Rex. May mga balay pa na dagali ya? May mga balay pa diri Action Rex, no? I-try i-check ta kay ba palang may investigation na ang mga kapulisan, especially sa pagdumala ni Police Captain ang hepe nila diri Action Rex sa mamangkotan ko sa pinaka mga tao diri nagkasubong sa Action Radio. Sir, pila ka lupok ng nabatian ninyo rin, sir? Damo man? Oo, may pila sa damo. Okay. Ang live mo da, nag-check ka na Action Alvin? Oo, nado. So, mangguro, bilag.
Itong sa Lupok, ang iwan na batian, ang ginapa-interview sa Aksyon Direct. Saan pangalan sa kanila, sir? Si Mario. Si Mario. Mario, mga nanong oras mo na batikan ang Lupok ni sir? Hindi lang aga. Hindi lang aga, gid? Oo. So, bali automatic. Paano, naibalon, dili gina panago, hindi ka mga pagante, sir? Wala, ano lang dito. Nagagilang. Nagagilang? Oo, nagagilang sila. So, bali nakitaan mo, gid, sir? Nga Ay, wala sila kakita. Hindi lang sila nagpalagyo, no? Hindi lang sila nag-agi. Diri lang sila nag-agi. Diri lang gali sila nag-agi aksyon na Rex, no? Makasunod man galid ang mga salakyan. Galida mo man da salakyan nagka-park ko? Oo, iya pang action Rex ang sulakyan. Iya sang Mursyan eh? Oo, iya sang Morsha PNP. Ang ila sining ang Mitsubishi Hilux Manila. Oo. Ang ila diri action na Rex, no? Anyway, sir, nakitaan mo man ang mga natiruhan, atong natiruhan. Kita kaya rin nabiyas balay mo, white yan ang ba? Atong disuya, sa din dam pinatabo. Dito, layo-layo pa ganito. Layo pa ganito. Ara lang niya, ara lang ka. Oo, so ano masudlan pa na sa salakyan dito? Hindi na. Hindi na iya masudlan sa salakyan? Hindi na. Okay. Hindi siya masudlan. Sa pa. Sa may sapa? So, initial, di sila kapanago, gali, sir. Ito na hibaluan mo lang. Sa may lakos nila? Oo, sa pa, no? Sa may sapa sila nagpanago. Okay, sa may sapa. So, arap mismo, dira sila ahas pa subong arap, ha? Okay na. Napuhag nila. Napuhag na sila. Okay, so kamo mismo, napuhag man. O kung nag-tingalan ka mo? Oo, tuwag mami. Igay sling it up. May presyo na nakaplagyo. Doon pa kanto. Oo. Si Kapitan, ari eh. Why nagkapitan? Why ito sa barangay, bro? Sa barangay sa Kapitan. Pangalan mo ganito, di ba, sir? Si Mario. Mario, kung makatuko dito sa lugar, may mga pila ang distansya ka? Layo pa eh, siot. Layo pa? Layo pa na. Ang daw sa tiyat tubon nyo. Oo. So, malakad tuloy niya eh. Oo. Pero siot lang. Siot. Oo. I-try ka ni Action Rex. Sir Mario, salamat ha. Action Rex. Ang ginapunduhan mo damo ng pinaka-proper asyenda na nga area? Ano nga ni Hacienda, sir? Hacienda Viles. Hacienda Viles, barangay sang Blumentritt. Barangay Blumentritt, no? Barangay Blumentritt. Oo. Pero kung Hacienda Viles, atong ginapanabuan nila, under gyapon sa Hacienda Viles. Oo. Okay. Under gyapon Action Rex, no? Sang Hacienda Viles. Action Rex. I-try sabi kung bakit balang makakuha na kita initial brief na pagdapang sisa sa mga kapulisan try sa bati RT COP. Si Sir Moya, sir. Si Sir Moya, Action Rex, na. Si Sir Moya? Sige. Si Police in Moya, Action Rex, no? Ang Arina Dre, kay try sa kung pwede kita ka dali, no? Kay sir, hindi lang anay ko na, sir. Hindi pa. Action Rex, no? Kaya daw Garage Korea pa sila. Ari man na dari magluwas diri ang yatang BJMP Action Rex. And at the same time, ang mga personnel ng BJMP ari naman na dari. Of course, no? Si Sir Police Captain Muya. So, at least depende sa kung pati mga available man sila kaya pagpanawag sa sa in-action section kay ongoing pang yun sila manhunt operation. Again, manhunt operation sang angot. Luwas sa duwa to, may ara pagidibanda nga part sang duwahaw nga tatlo nga mga preso? Amo ding tatlo lang ang ginapangita kay isa captured, duha captured although isa tiya killed in action. Killed in action gid man tong gindalato sang ambulance? Amo ni Action Rex ang mga bakit nga pag-istoryahan kag bati ongoing pamahalaan nga investigation sang mga kapulisan, no? Sang Morsha PNP, try ta si Sir Moya. Sir, pwede na si Captain Moya, sir? Pwede na maistorya si Captain Moya? Pwede na siguro, bisan gamay lang. Oo, bisan gamay lang natin, sir. Si Captain, sa Action Rex yun natin, sir. May mga kuan galida, may mga manukan? May manukan man diri Action Rex. No? May manukan man diri. Mga hiligtan ng iwan.
Tagang kalawanan diriya siya, manupang din niya diriya at napasaran at select eh. Oo. I-try sabi si Captain Loya. Ang ginapangita pa subong si Alejandro Montoya and Danilo Celeste kag Francisco Ipugon. Yes, Paksara Rector. Si Sir, tagaro istorya pangalan sa inyong distributor. Sir, pwede na? Sir? Ano, sir? Ano ka plano pa, sir? Sir, ano ka na, sir? Si Aksyon Rep, si Police Captain Muya Aksyon Rex. Sige, proceed. Sir, subong sa Aksyon Radio, sir. Anong pinaka-latest diri, sir? Nakilala na yung napatay man sa no? Sa amon, ano sir, wala pa naman kilalaan, wala pa naman na pamango sa video, hindi kong sino sa lima. Dali lang kay nautod ang imo nga komunikasyon. Si gapamati kamo sa interview ni Aksyon Alvin Graba sa Chief of Police ang Banwa sang Morsya, Major Gerald Moya, no? Dali gid lang mga kaksyon kay balikanta si Aksyon Alvin Graba gikan dra sa Hacienda Villas, Barangay Blumentritt, Banwa sang Morsya, no? Signal mo da Aksyon Alvin daw. Dali gid lang, no? Kay gina-check ta dra na yung signal mo. Daw marubudlay ang signal mo dra, no? Kay suludlon pa man nga lugar mo dra sa Barangay Blumentritt mga kaksyon, no? Sige ga pamati kamo sa live reports ni Aksyon Alvin Graba ang gindala kag natiruhan sang mga operatiba naton isartin Melvin Celeste. Kaso illegal possession of firearms kag residente sang Sitio Tima, Barangay Gawahon, syudad sang Victorias, no? Muning inisyal kag ining si Danilo Tamo, no? Aksyon Alvin? Proceed. Medyo daligid lang kay ang aton nga signal da hindi maklaro, Aksyon Alvin? na? Sir, ang tatlo, sir, ongoing pa ang ganito pa rin. May mga, ano lang tayo, may tao na sa sulod sa mga ano. Sabihin nila. Galing subong nag-request kami liwat para planuhan liwat kung ano. Hindi kami maagi. Ay medyo ano ng area natin, no? Boundary na rin sang Bacolod. So, coordinate na sa Bacolod at State para mag Jerusalem. O dito muna, wala pa naman na ano gate. Aksyon Alvin? First, Nokia FC, ito mga led by Colonel Regalo, siyang gaano sa Subong, ginalagas natin sa mga katubuhan. Oo. So, bali, ano sa pagpapin niyo, sir, ari pagin sila nagdirisan, nagilaktan sila yan. Oo. Apa din sa naglakalak sa tuna. May duwa, may isang, kami na nag-split ang tropa nato ng more sa pusto lang natin ng personal citizen. Yes. In short, sa karon sir, full force gate ang tropa sa more sa PNP with sir. Kay Gagina, ito isa lang sila grupo. So, ang paglagas namin Gagina, bali ang initial ito Gagina, ang aga ni Kapitan na lawag sa akin. Nangagaw sila ng pagkaon sa mga cellphone dito sa mga gaudra sa kampo. So, pagkaon sa akin, ipakasod na yun ang mga intel operatives sa ng ating alert team. Pagkabot dito sa area, pinlagas na sila, upod man ang ating na pinlema ng ating mga personal contingente. Oo, anong posibilidad? Gutom gali ni sila, sir, kinawat pa sila yung cellphone sa pagkaon? Oo, kung ito sa mga gingkawatan ng pagkaon. So, amo na, binlagas na sila sa grupo. So, isa sila ang grupo ginagod sa nag-split sila. Nag-split na ng ating grupo. Itang bigyan kita ng messaging. Yes, sir. Actually,
si Police Captain Muya, not unless may dugang kasi. Okay na ko. Yes. Captain, thank you din sir. Pasensya sa istorbo. Aksyon Rex. Sir, salamat din, no? So, malakatan naman na sila. Para kay nag-stake gali ang iniga grupo Aksyon Rex. That is, pero sa monitoring nakita dra based sa information nila, limagid man sila nga nag-updanay? Yes, Aksyon Rex, limagid sila ang nag-updanay. Amo tong nagpangawat sila sang ano to gani? Nagpangawat sila pagkaon? Kag cellphone? Sa mga hacienda worker. Oo, okay. Nagpangawat sila pagkaon kag cellphone sa hacienda worker. Ang hacienda worker Aksyon Rex, among mani, ang nagkuhan pala Aksyon Rex, ang nagtimbre sa mga kapulisan. And that is why, gilayon nga nag-aksyon ang grupo ni Police Captain Jubert Muya. And Ara mandagali si Police si BGMP Jail Chief Inspector Aribalo? Oh, yes sir. Ari mandiri. Subong pwede ito man ni Aksyon Rex, no? Istorya makakuha sa abi. Actually, bilid mong ko kay bisan si Jail Superintendent Aribalo, ang bulig man dagas sa piyak sini nga ang natabudin sa palagyo ni Lima, i-try sa si Superintendent Arevalo. Sir, live ka subong sir sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, confirm duha ang captured sir. Duha. Ang captured to, pinasasala ko. Ato na sir sa salakyan? Pero ang isa to sir, to na patay to. Hindi pa natin sure, kaya yung padala pa sa ambulance. Pinadala pa sa ambulance sir. So, subong sir, on the way pa ang Manhunt operation? On the way pa. Ang pinasasal niya ma-recover na natin. Yes sir. Sir, paano ninyo by the way na zero in ang ining mga nakapalagyo sir? Intel. Through Intel operation. Okay, Rex, no? Sir, thank you good. Sir, not unless may dugang kasaya. Okay na ko. Oo. Colonel, thank you din sir ha. Kasi kay Kabal Groceries. Medyo pa-away lang ano dito ay. May saka matulog ay. Medyo wifi. Hindi sa pareho natin. That is the director of regional director to apprehend all the... Yes, okay. Di na itong nadakpan to? Sir, ang nadakpan to, di na to. Ito na nakasecure sa itong detail. Pagkatapos booking na ito, ibalik natin siya sa area. Oo, pero di na ito dalon sila sir. Kaya ilang sigata ang man ito pag-ina? Most probably, pagkatapos na sa all the paperwork, resolving na sa secure facility. Okay. So, sa karon sir, atuto sila sa BGN to o konrekta sa Mauritius? Sa kon, harap pala sila sa area. For accounting karon, matapos operation, then paperwork. Okay. Aksyon Rex, si Police Jail Superintendent Arevalo. Thank you din sir. Puro paway lang sila kadali Aksyon Rex after sa sinang linagsanay kay makon na way pa kuno sila tulog. Ngayon sa lugar tayo kay mayo ayon ning signal, may signal dari Aksyon Rex nga tigaw gid. Pero at least dula man ang Hindi nato kunong nadakpan to nilang si taga DSB to? Oo. Si Daniel Tamon? Gindala to kay amo tong nasugata ko kagina Aksyon Rex sakay sa ambulansya. Duha gid sila gindala? Duha gid to. Duha ang isa to, ang initial base sa driver ng ambulansya. Marvin Celeste. Oo, medyo amo tong natiruhan nga way pa nato, no? Although na confirm naman sa BJMP. Aksyon Rex yung isang napatay, killed in action. Nga isa base pilason o kung kay atutok kagina Aksyon Rex medyo taga-gawahon to siya gali si Marvin Celeste. Gawahon gali. Oo, si Daniel Tamon nga nadakpan taga Barangay Kumaliskis, Don Salvador. Ay, so amo tong nadakpan Aksyon Rex may tatlo pa, no? Ang tatlo ni Saliwate si Francisco Ipugon may kasong robbery with homicide, no? Taga Barangay Isyo sa Banwasang Kawayan. Si Danilo Celeste, utod ni siya ni Marvin Celeste. Si Danilo Celeste, kaso karnaping, robbery, illegal possession of firearms, kag attempted homicide. Residente sang Gawahon, Victorias man. Kag ining si Alejandro Montoya, kaso maning karnaping, illegal possession, taga Gawahon, Victorias man eh. Correct, Aksyon Rex, no?
So, umuling, base makakuha pag kita sa pinaka-latest, kay this time, nakita natin Action Rex, ang ibang nga mga miyembro ng kapulisan sa idalon sa Mauritia PNP, ang First Negros Occidental Mobile Force Company, upod ang mga jail personnel Action Rex, pakuway pa ni this time. Pero, din-divide man nila ang ila sining oras ang nagagrupo, no? So may ibang pa nga ongoing pa man ang manhunt operation, this time Action Arrest. So umuling sitwasyon diri sa area with Aksyon nanitiraw ang kaaksyon nyo. Pero anong movement sa mga kapulisan ta direction, Alvin? Subong paway for the meantime, ari di sila plano pa si ang hepe sang may naglagas to, may nag-operate to? Yes, Action Arrest may galagas na to. Among manang hambal ni Captain Moya, maginto nga ang duha pagid nga naglagas, no? Sa para sa sining tatlo kay naglakpan ni silang tatlo Action Rex after nga nagbayluhanay isang bayluhanay may natiruhan sa ila sining grupo kag ginpalukpan sila sa mga otoridad Action Rex. So bali magadepende ni karon Action Rex, no? Kung wala anong pinaka-latest kasi makakuha magkita diri sa pinaka-latest pag-granting nga ang mga kapulisan sa idalong sa Mauritia PNP, BGNP, pahuway-huway panadang pulis naton? May planning man sila kagina Action Rex, so balang kagina planning sila. Oo, planning pa sila. Atong sabat na lang kadali si Captain. Okay. So, sabat na lang siya kadali. Kaya kundi siya malakat, medyo box out lang yung tayo para hindi lang gani man. Kaya ara pa na da subong kamo? Yes, Action Rex, ari pa kami diri. May ibang patong group na pang-Action Rex. In civilian uniform, makita mo sa atin sining Facebook live. Nakasuksok pa ni civilian ka nakauyat sa mga armas Action Rex. Padayon man sa ila sining. Pero confirm na ning si Marvin kag Daniel Tamon ang na-captured kag na tiruhan? Action Rex base kay way ko to na pamangkot man si Sir Kondi, pamangkot ko lang, may ka naka-kuhan ka gali Action Rex. Oo, kung confirm na ning amo ni silang tawo? Oo, si Tamo, no? Action Rex, no? Oo, Tamon, kag isa ka Celeste, Marvin Celeste, kag Daniel Tamon. Bikon sila na ni? Yes, ipa-confirm pa lang, di ba, no? Kay Sir, kung bala, nag-meeting sila Action Rex. Nagduwalik sila sa meeting na. Okay. Kaya na naman sila si Captain Moya kaya si Superintendent Arevalo. Meeting ng tugiato ni sila. Kaya hinunano naman Action Rex. So, nagpunta lang sila Action Rex kay para ma-confirm ta. Sige, balikan ta kada karon dugay-dugay kung anong mga progress pagid nga mga balita Action Alvin o ginhawa kamo anay dira sa Hacienda Villas? Yes, Action Rex, no? So, rekta diri sa area ng Hacienda Villas with Aksyon nanitiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa report ni Aksyon Alvin Graba, direktadra sa area sang Hacienda Villas, Barangay Blumentritt sa Banwa, sa Morsha. Na interview bago lamang ang hepe sang Morsha PNP, Chief Inspector Gerald Moya or Major Moya and Colonel Arevalo, mga kaaksyon ng hepe sang BGMPB4 dra sa tabunan bago angot sa sining operation nga ginpatigayon kag diri na tiruhan certain Marvin Celeste kag tigin ko ana sa ambulance kag ini siya nagapangatubang sang kaso nga illegal possession of firearms taga Sitio Tima, Barangay Gawahon, syudad sang Victorias, kag isa pagid nga nadakpan Daniel Tamon, certain Daniel Tamon ga pangatubang sang kaso nga murder taga Barangay Kumaliskis sa Banwa sang DSB Negros Occidental, while ang tatlo pa nga padayon nga gina-operate sang mga otoridad Francisco Ipogon may kasong robbery with homicide taga
Barangay Isyo, Banwa, sang Kawayan. Danilo Celeste may kasong kidnapping, robbery, illegal possession of firearms, attempted homicide, residente sang barangay Gawahon sa Purok Timawa. Kag Alejandro Montoya may kaso man nga kidnapping, robbery, illegal possession of firearms, attempted homicide, kag acts of lasciviousness taga barangay Gawahon man sa taga Purok Tisol. Tisigi pang operation sang aton sining mga kapulisan sa NOC-PPO kag multiplier force sa BGMP kag Murcia PNP. Karon dugay-dugay balikan ta si Aksyon Alvin Graba, balita gikan dra sa area sang Banwa sang Murcia. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:11 ang aton oras sa mga kaaksyon ta. Daligid lang ha kay Santon Plaza Balsop mga kaaksyon. Amuning pampak ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni may kangtanan sa palayag ni Councilor Lopez nga personal sining nagbisita sa gina-develop nga lugar dira sa Sumag River. Konsehali Gadoso ang ordinansa nga nag-regulate sang operation sa mga establishmento nga may impact sa environment. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Rex, balik diri sa may siyudad sa Bacolod. Si Bacolod City Councilor Carla Lopez ang chair sa Committee on Environment matapos Action Rex nga sang nag-start yung COVID-19 pandemic. Siya ari sa area dito sa Luzon, Action Rex. Pero balik diri sa Bacolod City si Councilor Lopez kag personal nga nagpadulong dito sa may area sang Sumag River. Kung sadiin may sang reklamo Action Rex ning gina-develop na lugar kag beach project sakop sa duwa ka barangay ang Sumag kag barangay Kahanokoy Action Rex. Ginpahayag diri ni Councilor Lopez nga mismo nakit-an si Action Rex ang pila ka mga violation sa lugar kag sunod sa iya ilakip niya ini siyang report nga igapadak ni Action Rex sa sanggo niya nga panglugsod. Kung madumduman niya, ang SP recently nagpass ng resolution nga naghatag sang special designation kay Councilor Lopez na mo ang manguna o po ng City Legal Office kapulisan kanya tungdan nga mga government agencies Action Rex kay patuman ang mga cease and desist order kanilang pang mga resolution kag ordinansa hangos ng ginareklamo nga development sa may Sumag River Action Rex. Din pa ni Lopez, ning klaro niyang ang ginareklamo nga si Engineer Andres Bacolod nag-comply Action Rex sa CDO na din pa kanaog sang syudad magkatuhay ini sa mga nagagawa nga litrato sa social media nga allegedly nagasigi ang operation bisan nga mayara sang CDO. Ginpahad sang konsehal nga mayara inisang ginatunan nga proposed ordinance nga nag-regulate sa operation sa mga tourism establishment nga mayara sang direct impact sa palibot o kon environment action Rex. Haring tingog ni City Councilor Carla Lopez. I inspected the area yesterday myself and I saw some violations in Korea. Ako naman to ang one of the operate lang wala business permit and then si Bacolod also accompany mo around the area. There are many suggestions I need to make and also maybe even an ordinance to regulate among aton yung mga all these other operations that for tourism establishments labi na if they're operating sa may mangrove area. But physically, nag-visit kayo sa area siya? Yes, I spent several hours in Tanabu Beach, and then kaya mo ito ako po sa notice niya sa may suggestions with it. And I said maybe there is a need to really put an ordinance with regard to,
establishments working in the tourism industry. Kay it was a wide area. So maagas na pahanukol. But I was telling him, I don't want it to be another Punta Taytay. Youth ka nagpapahala lang. So hopefully, we can immediately take measures if I can really focus on like an ordinance and really following its immediate implementations. The ordinance will focus on anong aspect? Well, the ordinance in relation to the operation of tourism establishments, particularly those who have really a direct environmental impact, such as those located in rivers, waterways, in seas. Actually, let's na matihan na si Councilor Lopez. So, karon sa hapon sa virtual session ng sa mga recommendation kada suggestion kaya sinito sila nga pag-inspection at mapadulong dito sa may lugar, i-pa-adapt ang nga report sa sanggunian nga panglungsod. Balita dito sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon, dahil sa lugar. Ulan sa balita ng ka-aksyon sa Bacolod Aksyon Brand. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluhantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, ini may kang tanan sa 42,612 ang Sinovac vaccine para sa Bacolod kag Negros Occidental. Nagabot subong aga kag Dr. Hinsola temporaryo nga magabulos bilang OIC sang Office of the Provincial Agriculturist or Provincial Agriculture umpisa buwas nga adlaw July 1. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga alas 11:50 tak na kainasang aga nag-landing sa Silay Airport nga runway ang Philippine Airlines sa cargo flight karga ining 42,600 ka doses ang Sinovac vaccines para sa sunod sa Bacolod kag Negros Occidental. Kabahin sa 150,000 ka doses nga nag-abot sa buong nga adlaw dari sa Western Visayas gikan sa National Vaccination Operation Center. Sa 42,600 7,800 diri ang para sa sunod sa Bacolod pag 34,800 ka doses naman para sa Negros Occidental. Suro ka Governor Bong Lacson insigita buwas ka adlaw nganing nagabot sa mga aga nga Sinovac ay i-deliver sa mga local government units preparado na sa ila sa nga pagpatigayon ang vaccination o kung may ara na ang listahan sa ilan sa mga vaccines nga dapat pakunahan sa Sinovac. Yari si Governor Bong Lacson. Of course, we will distribute that again to the LGUs. I think start tomorrow they will start loading out these new vaccines that we just received. At the same time, we will continue to roll out the Pfizer vaccine up to Friday. By the way, the vaccine that arrived today is Sinovac. Ang gabay sa palayag ni Governor Bong Lacson. Samtang sa mga adlaw, munang katapusan nga adlaw sa papangalagad ni Atty. Jafet Masculino bilang government workers sa sunod sa 34 katuig. Ang katapusan niya nga ginauyatan subong amo ang Office of the Provincial Agriculture. Palibos nga adlaw, mayara sang pag-una nga officer in charge o kung OIC pala mga Aksyon Rex. Ini siya amo si Dr. Dina Hinsula. Dr. Dina Hinsula, dara man sa kadaan naglawig sa Provincial Agriculture nga talatapan. Nagaserbi siya bilang supervising agriculturist kag senior agriculturist. Pero ang magabulos kiti Aksyon Rex bilang provincial agriculturist na istorya palang nagligad nga adlaw ni Governor Bong Lacson. Alam ba isa ka persona nga na istorya na si Gov Lacson, outsider na siya busalingon
why na siya nagatrabaho sa Provincial Agriculture's Office. Outsider ni sa, pero hambal ni Gov, kinaklaro niya na wala pa sang kasiguraduhan kung batunon sang sinenggin istorya niya ang tanyag or ang posisyon bilang bago nga provincial agriculturist. Yari si Governor Aksyon, Balikanta. Well, temporarily, we will assign Dr. Tina Ensoda to the OIC of the said office. Well, right now, we are interviewing an outsider. We will have to decide if he will be the right person then. Aron sa puntinguan talaga malabot sa attorney maskulino, may Aksyon Rexa, kay medyo mayara pa sang tubangon dali nga problema. Attorney maskulino, sa pagpiya niya, kaya mayara siya sang... Last day niya subong? Oo, last day niya subong, pero mayara pa siya sang sapton nga dapat sapton nga syukos orders, makin mo 3 bilog. Sus. Pulo ka mga syukos orders, di ko mayara ka Nag-retire ka na, kay mapahuay-huay ka, pitiksintas daw naglingin pang ulo ya? Prong information nga nabaton ta Aksyon Rex, daw lain nga tao dapat na rikotan nga pasulon mo. Kaya dumdum ka nga si Colino, ang ginuyata niya dito kayang posisyon, Economic Enterprise Development Department, pamuno. Ang iban nagasiling Aksyon Mar, ang pasulon dapat ang mga tao. Si Masculino nagsalo, makin mo 1 million siya mabayad ya. First kasyokos order sa issue ang sa wala bayaran na catering services. Karuwa nga syokos order itong dryer to, grain dryer, no? Lain ang specification, imbis nga 8 tons, 6 tons lang na-deliver. Tatlo, morning 23 ka mga long overdue project, communal irrigation project, makon mo Aksyon kung sumasumahon mo, ang kabilugan sa 23 ka mga projects, 45 milyones pesos, masubra. Amo nang sarap pa ni Masculino, siyempre kung mag-retire ka, may kuhaon ka na benepisyo. No, kung narakas gobyerno, masarangan ka din ni Masculino ang Surex bayad 1 million. Tapos lingod ako, o galing, kung mayara ka pa sa lapton, dapat i-clear mo ng ngalan mo. Antes mag-biyak Surex ni ang Balito, depende na sa uli sa advice sa Provincial Legal Office, nano ang matabo, nanong plastada sa pagbiya ni Attorney Masculino. Ang kaaksyon yung ikan sa Kapitolyo Aksyon, Malo Hinuwaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:23. Daligid lang mga kaaksyon na. Kay mahatag tanay pilang ka mga commercials. Then balik kita address aton sila nga pagpangalagad. Standby na Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo kag balita naman sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Nasa tamang serbisyo.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 ang aton oras daligid lang samtang rega pahunay-hunay kamo sa sining udto mga kaaksyon, no? Iba sining nagatapos naguro sang pagtimo-timo sang palanyagahon ang iban sini way pa ti paghimos na, no? Ang iban sini daw wala gid gani daw marektani panyapon mo. O sige Malakay Finance Corporation base ko nasa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:28 ng aton oras 12:28 na mga kaaksyon. Daligid lang standby. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang sa kay Jesus Gumabon, Niel Brian Balues, may lang pamati. Wow. Sige thank you kid Niel Brian Balues. Kay Lorenzo Lorino, may lang pamati, Sir Lorenzo Lorino dira sa Concepcion, Talisay. Salamat gid sa panyaga. Okay, damon taguro na mga kararuton sa ray, no? Kagulutan nun. Jocelyn Libon, Dispoho, may lang pamati. Jonel Halyorina, may lang pamati. Greet siya lang si Papay Arnold Halyorena. Arnold Halyorina, sang happy birthday in advance para buwas.
At iya Kim Eriman, may lang nga pagpamati. Mark Joseph Tiad, may lang nga pag-monitor sa kay Flora Dispoho, kay nagapamati, gid. Ayos, thank you so much, gid. Yorb Quiniol, may lang nga pagpamati. Yorb Quiniol, kag dira sa Kingdom of Saudi Arabia, ho. Kag sa pamilya Lucinio, kag Tizara. Dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Ayos. And si Neil Brian Baluwes, happy birthday sa bata ko nga si James Cyrus Baluwes. Dira sa Barangay Agisan, Himamaylan. Neil Brian Baluwes. Alex Montesa, tabok nilang bago kag mursya ba? Sa sulod sang isa kadlaw, sugod pagpalagyo nila. Sige. Humalumina, may lang pagpamati, Pelton Lipora, from Pasay City. John Piadotse, dira sa Barangay San Miguel, Carlota. Salamat gid sir, no? John Ramos, kay John Ramos, mayutani hindi na lang sila ka Labot Hospital. Si John Ramos ang nag-text. Noel Omania. Laura Pacol, Bago City. Dining Laura, monitor sila ni Laura gali. Abi ko kung sugpon pang Laura sang Barangay Pacol. Si Noel Omania kag Laura nga nagapamati sa Barangay Pacol, Bago City. Kay Rodora Syoko, may lang pagpamati Rodora. Robert Troma, may lang pagpamati. Mr. Milili Oligo, kag Kagawad Timay, kag Munit Lobaton sa Mambulak Silay, ga monitor sa siningod to. Halin sa kay Mr. Milili Oligo. And tamyaw lang si Noel Amar, kag Alex Montesa. Kay Madam Suset Alunan, thank you, Gid, no? Madam Suset Alunan, and Mr. Milili Oligo, live siya, watching sa MMS Bani Cafe sa Barangay Tangob. Ayos, Mr. Milili Oligo. Kay George Gargasiran, halong Daxon Alvin. Salamat gid sir, George Gargasiran. And sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid Madam Elizabeth. Eden Escora di Vinagracia, may lang pag-monitor Eden. Dara sa Barangay Tapi, Kabangkalan City, kay Glenn Mayas Band, 4 ko kaanak, si Glenden, Glenn Galen, or si Gelen, or si Gleneden family di Vinagracia. Kahinta from Eden. Ayos. Then si Elisa Iligan, may lang pagpamati, Iligan family sa La Carlota. Thank you so much, Gid, no? Madam Verinia San Antonio Olpenda, shout out lang sa gyapon kay Jennifer Hormigos sa Estoms 1, kag Rosita Villaruel sa Sagrado, Barangay Estefania, kag Olpenda family sa Iloilo, kag okay. Thank you, Gid. Thank you, Gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Idilaos kag Nanay Isabel. Nexon Relota Bernardo, may lang pagpamati Nexon, no? Rochelle Torbella, may lang pag-monitor. Rofina Era Gabino, Faith Sigovia Alba, no? Salamat, Gid. Ayos. Kag Amy Esmeralda Dolido, may lang pag-monitor. Thank you, Gid. And, way nang iban. Ayos, sa idalom din nga portion, no? Kay Rosindo Monreal Eraliana from La Castellana. Thank you, Gid, sa Rosindo Monreal Eraliana. Okay, sa kay dali lang Lisa Montiara na. Gian Resisyo, may lang pagpamati Gian Resisyo, no? Ayos. Sige. Karon naman ang iba na. Daligid lang mga kaksyon, daligid lang ha. Standby kay mahatag tapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Please stand by. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong
nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule
para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon BBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:44 ang aton oras. May lang pagpamati kay si Celia Halico Espinosa dira sa Kawayan, kag kay Lilia Taton sa Gardenville Tangob, Susette Pahimarhen sa Barangay 30. May lang pag-monitora kay Mary Jane Saludares, kag ginatamyaw lang ni Mary Jane Saludares ang happy birthday sa iya sining hinablo si Christian Saludares dira sa Banwa sang Pontevedra. Ayos, kag kay John Acosta. Kadtuan ta si Aksyon Alvin Grabanay sa update. Aksyon Brian Morden standby. Kadtuan ta nay si Aksyon Alvin Graba. Update sining operations dira sa Viles, Hacienda Viles, nagsaylo sa subong mo sa Barangay Blumentet. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex, nagsaylo kita sa isa man ka lugar diri, Aksyon Rex.
Then isa na sa naaresto ang ari na diri action arrest nga amo si Tamon, no? Daniel Tamon, action arrest sa ari kag gina-interrogar pa man sa mga katapo sang DJMP. Ang napatay action arrest nga ang Melvin? action arrest si Marvin Celeste. Marvin. Ang bangkay niya action arrest ang ara na karon sa rural health unit Murcia. Ang maning pinaka-latest diri base sa pagpangusisa man naton sa mga otoridad, and of course sa idalo man sang BJMP ari man diri nga nag-aabot wala lang madugay karon ang bangkay sini sang nasiling tanan ni Celeste Action Rex ang ara sa area sang Murcia Rural Health Unit. Pero again, ang isa yung nagadakpan ara pa dira. Yes, ari pa diri action Rex bansat to say kay may hindi pa ni maistorya kay may ang instruction sa ni jail superintendent ang Pricel Arevalo nga hindi lang anay ipa-interview for the meantime sa media. Pero ari diri action na Rex kagaron gina-interrogar man, no? Tay ginarespeto taman ni sila action na Rex kay amamani ang mando mismo ni Arevalo action na Rex. Pero basi karon makakuha pagid kita sa pinaka-latest kay luyag man nato ni baluon kung ano gid bala ang pinaka main purpose sa ila sini nga pagpalagyo. Upod diri sa apat pa ka iban kay ang isaya asa na siling tana napatay till in action while ang patlo action Rex ongoing. Wala na madugay action Rex nagtulak na naman ang grupo ni Muya kag ni Arevalo sa pihak naman nga direksyon. So tatlo na ni sila subong action Rex. Tatlo ka team? Tatlo na ni ka team ang libot diri man gyapon sa tatlo man ka mga suspect. Sa tatlo ka mga suspect action Rex kay ara ang iba may information nga ang sa may southwest direction that is dito naman nagkadto si Sir Muya. Upod sila Pricel Arevalo. Away na da si Muya sa area? Wala na sa area action Rex. Way na sila nagliwat nga naglakat na naman para hindi mahamper ang investigation kag ang ila sini nga manhunt operation action Rex. Mas ginta ka maayo na lang natin nga magbalik kita diri kag diri mismo kitaan taman nga ari diri sa Tamon action Rex, no? Kag ginitugan karon sang mga katapo sang DJMP action Rex. Sige. So far, ang pinaka-latest diri, basi karon dugay makahatag ng kita sa dugang pagit as to the result na naman sang nagapadayon nga manhunt operation against sining tatlo pa kaiban nga ginapangita action Rex. Rex na diri sa Banuas ng Murcia with action na nanikiraw ang action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkulod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba reporting live dira sa gihapon sa area sang Banwa sang Murcia sa barangay Blumentritt sining syudad sang Bacolod. Balikan ta lang sila karon dugay-dugay mga kaaksyon, no? O kun Banwa sang Murcia, balikan ta lang si Aksyon Alvin Graba kag Aksyon na ni Kirao sa area sang barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia karon dugay-dugay, no? Kung may mga progress nga report. Kadtuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo, ini may kang tanan sa pinaka-latest man to i-inquest na subong nga hapon ang kaso batok sa anay police colonel nga nadakpan sa Banwa sang Hinigaran pagi sa paghupot sang mga armas nga wala sang lisensya ho. Ibaloon tanay mga kaaksyon ang balita sa sining mga tinon. We have Aksyon Brian Morden sa detalye sining balita. Aksyon Brian. Aksyon Brian. Yes. Mga nagbiyahe pagidlang ang Hinigaran PNP pa doon rin sa Holland sa Sudan sa Colon na mag-inquest na siling
pinakpan kagabi nga anay pulis, nagpakilala nga anay pulis nga si Demosthenes Fernandez Aksyon Rex. Ini ang information nga ginpadangat sa aton ni Police Major Jake Marila, ang hepe sa hinigaran PNP. So far, ang ginmensyon niya kasong paglapas sa Republic Act 10591 ang pag-atubangon ni Fernandez Aksyon Rex. Kag ini nakadepende ini karon kung paano intertinahon sa korte sa fiskal ang ila sila nga pag-file sa kaso. So, ito makahatag sang dugang detalye kay nagaplastar pa man sila although nga kulo kompleto naging man ang mga dokumento sining mga armas lutang nga buha gikan sa nasambit yan persona Aksyon Rex. Gin-check ka na lang ngayon ang NOCPO sa kay Police Lieutenant Abigail Hascom, the deputy spokesperson sa NOCPO, kung ang ngalan ni Fernandez bala ara sa listahan sa mga nagapatigayon sa gun running diri sa probinsya sa Negros Occidental. Natsuno kay Donasco Aksyon Rex, wala man inibation gid ang ngalan niya nga nag-negosyo siring nasambit yang armas luthang. Pero pakamayuhon ni Police Colonel Roby Palge nga pa-usi sa agit ang yung sining ngalan. Tayo bistigahan gid ini agad nga mahibaluan Aksyon Rex. Ipa-usisa man ni Palge ang yung palayag sining nasambit nga suspitsado ngayon siya ang anay miyembro sa PNP. Gusto nila ang lehitimo gid ang information nga makuha nila dito mismo sa Kapulisan Aksyon Rex. Actually, sir, as of the moment, confirm nga mo no, if actually ex-police talaga actually publish na report sa screening. So, oo. So, even out of service na or even nag-retire na, still mag-reflect pa din yun sa pagkatao. So, yun yung ipunti natin remind niya during our formation din na pangalagaan lang kahit hindi na ang pagkapulis at ang pagkatao na lang. Aksyon Rex nga palayag ni Donasco ang siring. So, wala pala contact ka na kung ano din oras ang pag-file ilasang nasabit nga kaso. Ipakaraman ko na lang kay ang kapulisan sa NOCPO nagapaabot magyapon Aksyon Rex ang dismissal order sa itong mga pulis nga involved sa checkpoint na sa 2017 sa kaya anay alkalde nga si Elia Garcia kag iya sini nga bana nga si Felix dira sa area sang Moises Padilla. So kay Donasco sa Subong wala pa sila na tagato, tanayon pa nga nag-duty man ang ini nga mga kapulisan kag atagban sila na kumbato na nilang ining order hatagan tawan sila sang 15 ka adlaw mag-explicar man sa ila sila nga bahin kag kung mapamatudan nga guilty sila gyapon amo na ang possible final and executory na tag-dismiss gikan sa ila sila nga service Aksyon Rex. Sa lumala din ang posible din Aksyon Rex kay ang isa lang din retirado amo si Sir Police Captain Alan Rilo Aksyon Rex. Amo lang balita sa NOCPO, Aksyon Brian Modi nag-report po na sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Brian Morden sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office Life Extension Vitamin D3 anay kagang bitamina ni para gid ni sa ikayong lawas ta kagilabi na kaglabaw sa tanan nagasuporta sa mga katul-anan ta. Ang immune system natong ginapabakod yaman sini kag nagabulig man maintain sa healthy blood pressure naton. Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Ang calcium sini nag-contribute sa normal muscle functions kag ang vitamin D nag-contribute maniya para sa normal absorption, utilization sang calcium and phosphorus sa aton sini nga lawas. Life Extension na Vitamin D3 mga kaksyon. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya
o kung drugstore man sa inyo sining nga lugar. Kag pwede man kamo kabisita ho. Kung dire kamo sa Bacolod kag makapabacolod man ang iban, kadto dira sa GST Ban Building, Lacson, Burgos sining syudad sang Bacolod. May libre nga konsultasyon da Monday to Friday. Life extension, vitamin D3. Ay lang nga pagpamati kay Terlin Imonaga Tovilla Salanap. May lang nga pagpamati. Watching live here in Barangay Tabunan, Bago City sa pamilya Arnaiz kag Salanap family. Kay Pablito Benedicto, may lang nga pag-monitor ana Sinoro, Bunbon Vivero. May lang nga pagpamati. Great siya lang si Mama Alita dra sa Barangay Handumanan. Gamonitor man si Bonbon Vivero. Kag Anali, may lang ang pagpamati. Lingi Aksyon Rex, pulupandanta ni drone ng area. Anong drone area man? Sige okay, sakay may lang ang pag-monitor dira, no? O, sige. Kantuan tanay balita ni Aksyon Direct magbanwa sa Bacolod City Police Office, Provincial Jail sa siyudad sang Bago. May coordination na sa ginahimo sa BCPO pagpanago sa mga nagkapalagyo nga preso dira sa siyudad sang Bago. Padayon man nga nag-monitor diri ang BCPO ilabi na sa whereabouts sining iban pang mga suspect. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Rex, happy Wednesday! How are you? Happy Wednesday, Ti, sa palabuton lang, Sa? Palabuton. Sa palabuton, oo. Kay kahapon nag-abot na, no? Kahapon nag-abot na? Oo, Ay! Thank you. Ayo di purma. Abansi kayaw? Abansi ka? Hindi, ang sweldo ya kahapon. Ati kahapon? Sabi kong kalaabuton. Kahapon pa tuya. Amo gani. Ti wala na tuya tsansa. Loay na to tsansa. Gani. Sinibalamang ko, wala to tsansa. Ang ining duha kadlaw nga ginapabot nga may tsansa, diri kita makatsansa, no? Laban. Kabay pa nga hindi na malabutan Sabado, no? Para nga tako ang tsansa ni Rex Cantong. Ayo di purma. Doa mo gid. Pwede Amo na ng tirada, no? Ayo, sige lang. Magdilang anghel ka tani. Pero may naiyak sa Rex is open na ba? Ate, okay. Standard Operating Procedure. Okay. Ay, kasadya. Si Doc Ramil pa ya. Namugid, Doc. Matik na si Doc. May lang nga pagpamati da Doc Ramil. Ang tanan nagakinahanglan, no? Kay balo na si Doc Ramil. Na si Doc Ramil kag si Inday Rica, no? Laban. Si Inday Rica lang yapi kay Inday Marnie, no? Amo na ang tirada Aksyon Rex, no? Subong Miyerkules na. Wala tontang Webes kag Biyernes, no? Gani man. Nga adlaw para sa kayuhan, no? Sang tanan. Kayuhan gid sang tanan, Kayuhan sa tanan, no? Tanan nga pumuluyo sang Negros Occidental. Kay H. Darling Macmores, thank you gid ano sa? Monitor man. Okay, good. Kag si Julio Salido bla sa tangob monitor man pamangkot kuno nga pwede ta subong maka-travel pa Iloilo ganing requirements. Why naman Why na? Pwede na. Hindi na importante nga ang ginkanto sa Iloilo importante. Importanteng ginkantuan dito sa Iloilo. Yes, sure. Kaya kung magkanto ka man lang itong way ka importante, mas mayong pabilin ka lang di Oo, pabilin ka na lang gitwa para nga wala ka problema. Kay Figo mayong pagpamati lang kay John Del Blo pamati gid. Muna dang tirada Aksyon Rex, no? Oo. Kay Torres, kay Alex Torres gali sa Pro Laurel, pamati siya? Garagamak naman ba?
Matik na yan, matik na. Oh. Basta pag may time, matik na. Gani man. Pag Sa wala iprek time, man di uya, may lang nga pagpamati man Oy, very good, no? Steady post ka kabudira, no? Si H. Darling Macmures, silo lang sa pamilya Hukson sa Shocon Road, Barangay 26. Okay. Gamonitor sila. Very good, very good, kid. Oo. Muna lang tirada, Aksyon Rex, no? Laban. Oo, sa kay Joseph ka Julie Chuwada and the family. Gani. Kay Manuel Ko, monitor Engineer Normandy. Anong itsura nila nga duwa subong man? Ate, kuan nga po ni? Ayo di purma. Manuel kang Joseph. Kay Engineer Arthur Normandy, sa Petibila Takuling. Kay Engineer Marlon Position sa Langilan. Gani. Mga suki, yung waipunaw, Aksyon Rex, no? Correct ka. Dili gina sila permi ka pamati sa Aksyon Rex. Laban. Di pa slabi. Mugid. Ayo di purma. Kay Kapitan Chad Feria. Oh, yes. Sa Barangay Robles, kag Kagawad Jofred. Ara na Lumilis sila. kagapabatyag sa ako na. Ayo di purma. Ay, nakahidlawan ko Ay, kaya mo nga mamatag kay Rex Kampal. Mamatag na ka pa. Ang buto na ano sila ga. Tula ng 30. Masunod na ta sa on. Ayo, si paring Nono Agisando pag ito. Ara sa siguro. Gapa monitor lang siguro. Monitor pa rin, no? Pangmunuhon to nila kita ways lang kabati. Nan, kag daw sila ka pabatsyag, no? Pabatsyag ka sila Aksyon Rex. Ayo, okay. Ang tirada Aksyon Rex, no? Ayo, pulo batsyag makabuko, no? Request na ni pari Rex Cantong, no? Pulo batsyag ka mong harap pa ka mo sa iya, no? Kay kung wala, bula kay patay. Ayo di purma. Ayo, gite ano ni? Ate kirin po ko bago lagi si Police Colonel, Lieutenant Colonel David Katsumbo. Kasi ko sir ang duha sa limat na dakpa na galing kay Tisa Tuse, ang isa patay gidi, ang isa pirason. Tisling ni Lieutenant Colonel David Katsumbo Aksyon Rex. Kasi niya timayaw mo na kay galing kay Amutong isa na patay gid. Pero may tatlo pa ka nabilin na Aksyon Rex. Tisling ni Post Lieutenant Colonel David Katsombo ang Deputy City Director for Operations sa BCPO nga gin-coordinate nila sa pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod ang ining insidente tabo dira sa may Negros Occidental District diya sa Tabunan ining pagpalagyo sa ila dira nga mga priso Aksyon Rex. In fact kahapon ginmando na ni Police Colonel Manuel Placido sa kapulisan nga magbulig monitor na binigit nga nagahulat-hulat pa subong nga adlaw ang intelligence operative sa BCPO nga makahatag dugang kopya sang picture sa nabiling nga 3 sa 5 nga nagpalagyo dito sa may district jail sa Tabunan ang ining mga priso Aksyon Rex. Yari ang parayag ni Police Lieutenant Colonel David Katsombo ang Deputy City Director for Operation sang Bacolod, PNP. Coordinate na sila sa aton Aksyon Rex na disseminate na naman sa aton yung mga commanders man mag-monitor kasi kung makalabay man sa aton area of responsibility. Nagabot naman sa aton din attention to muna nagpabalo naman din sa aton mo sila. So nagpa-disseminate na ni CD sa mga commanders na Aksyon Rex. Basi may mga pariente di sila akong himata dili bala sa Bacolod bala sir nga mag-amuma sa ila. Oo, bali pagpunta na nga ito yung mga commanders nga yung mga tanan yung monitor ka nga ari dire nagpanago sa area na taga-ato sang sakto nga action. May mga gin-cafe partners na sila nga mga picture ni sa mga nagkapalagyo sa inyo, Colonel? Officially wala pa, but muna pabalo lang sila nga may sila nga natabo. So muna ipalo-up na lang din sa ato mga area. Kasi pala dito sila madakpan. So mga ka sir, picture sa ila to, dalang ila nga mga ngalan, sir, correspondent cases? Oo, nandun kita sila nga office nga picture. So, although may mga naguluwa naman yung mga pictures, pero ang ginawalata din ang fairness kids ang PNP officially dire para sa BCPO. Kagnami, pero sir, makapaskil ka mo sa mga public places, bala? Oo, like, exhaust naman talang yung mga men siguro sa aton social media, sa mga public information and awareness activities na include naman na siya. Aksyon Rex si Police Lieutenant Colonel David Katsombo, ang Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magwala nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kid Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Cherek may lang pagpamati kag Diana Sibog Alteran may lang pagpamati Diana na kay Gian Resisio ari naman kay Dindo Sariego dra sa Villa First Subdivision Barangay Villamonte sa kay Mrs. Lorlin Sariego, halin sa kay Dindo Sariego. Kung ni dormitoryo, ara siya, may lang pagpamati, no? Sige. Sa ato sila nga mga kaksyon, Evergreen Herbal Capsule anay, no? Way pangaton. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo. Nasa tamang serbisyo! Kaduhan tanay balita ni Aksyon na Rodrigo Tib mapakadis tanay pa-North kita mga kaaksyon ni may kang tanan sa 34 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong homicide kag sa syudad sang Sagayhon na pulo ka mga persona ginserbihan man sang warrant of arrest sa kasong illegal gambling. Yari ang report ni Aksyon na Roger Gotib from Cadiz and Sagay, Negros Occidental. Aksyon, Roger. Aksyon Rex sa siyudad ng Cadiz, ginakop ang isa ka persona nga may kaso sa homicide. Naging siya ang tigay nga maserbihan sa mandamiento de Risto sa sining kaso. Ang pagpatigayon sini sa mga katapo sa kapulisan mga alas 4:40 takla sa hapon sa bahin sa Purok Eden, Barangay Jerusalem, Ciudad sa Cadiz, sa ginakop, kikilala kay Wilmar Angel E. Aster, 34 anyos sa gidad. May kaso ini nga homicide nga ginisyo sa RTC Branch 60, ginapirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn I. Jimenea, ang presiding judge ng RTC Branch 60 sa Ciudad sa Cadiz, nga nakapit sa Mayo o Marso 16, 2021, 120,000 ka pesos sa kinanglanon para sa iya sining nga temporaryo nga kailwayan. Kaaga ini siya ang parahin karon nga detinado sa bahin sa Cadiz City PNP. Ginakop man na napulo tanan ka mga persona bangod sa patigayon sa illegal gambling kagini by virtue of warrant of arrest at 12:30 takla sang hapon kahapon. Ginakop si Rima Nieves alias Inday, 52 anyos sa Purok Iba, Barangay Andres Bonifacio sa siyudad sang Sagay. Ginakop man si Julian Himag, 28 anyos sa edad. Leonila Iscala, 53 anyos. Maricon Villamor E. Olivar, 42 anyos. Eric Iscala, 48 anyos. Roger Lagrita alias Dudong, 49 anyos. Tanan sa Purok Songki sa Barangay Andres Bonifacio sa Abunga Siyudad. Ang ikapito nga ginakop amo si Jory Donkey, 47 anyos sa edad. Rodel Dizos alias Pompom, 34 anyos ang Purok Upspring sa Amuman nga barangay. Ang ikasyama mo si Aisa de Tulayta sa Barangay Makiling, Purok Masinadjahon, kagang napulo naman si Geraldine Kapitli Ikanoy, 24 anyos sa edad sa Amuman nga lugar. Tanan sila nagbaylar sa PD 1602, kagi papanaugan sa warrant of arrest sa Municipal Trial Court in City sa Siyudad ng Sagay, na pirmado naman ni Honorable Judge Viena Marietta Cabusaw, ang presiding judge ng MTCC sa Siyudad ng Sagay.
Ini sila gipanugot na naman sa korte nga makapyansa sa tag 30,000 ka pesos para sa ila sila nga temporaryo nga kahilwayan. Parahin karon ini sila nga ditinaduman sa Sagay City PNP para sa proper disposition. Report gikan sa Norte Gabay sa probinsya sa Negros Occidental una sa Balita una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon na Roger Gote. Balita gikan sa sudad sang Cadiz. Daligid lang kay rin ang aton sining counterpart ang Aksyon Radyo Iloilo. We have Aksyon Mario Hilonggo. Welcome Dol. Mayong hapon Aksyon Mar. Abol. Ba, do kadungan kita ba? Mayong hapon kag mayong mayo gid nga adlaw sa imo dungan kita permi how Dol? Ama nami gani na Abdol kon dungan kay balan mo kon dungan kundi pariyo kamo nga lipay, di ba Abdol? Correct gid. Pero diri sa amon ya Dol ho, way lang dugay di ga report sa Aksyon Alvin Graba, patay dring isa ka pugante ho matapos nga na inkwentro kag nasumalang ini sila sang mga otoridad from Provincial Mobile Company kag Morsha PNP kalakip man ang mga BGMP personnel na inkwentro ining 5 ka mga personaho galing kayong 3 naka-iskerda pa pero patay dire si Marvin Celeste nga pugante sang Negros Occidental District Jail samtang si Daniel Tamon nga taga Barangay Kumaliskis Banwa sang Don Salvador ang yara sa kustodiya sang mga BGMP dira sa area. To pa sila actually sa area sang Hacienda Villas Barangay Blumentritt sa Banwa sang Murciadol. Bao, sa lima bali isa ang patay, isa ang nadakpan, 3 ang nakapalagyo, Abdol? Oo, kag sige pang operation actually to sang mga BGMP personnel kag katapos ang kapulisan sa drama lang sa area, malapit sa area kay naka-eskerda ning 3 kay 5 nislaga inopdanay according sa report kay natong na-interview si Chief Inspector or Major Gerald Moya ni Aksyon Alvin Graba to pato sa area Subong Dol. Bao terrible, no? Paano nga na-monitor nga dito ang alimani nga nagkapalagyo da sa BGMP, Abdol? According kay nasa report sang patrol, nagapangayo kayo sila kag daw gulpib lang pangayo pagkaon kag iban pa nga ginahingyo nila sa mga tao te may naka-report sa pulista gilayon nga nagresponde to mga kapulisante na timingan giding 5 ho. Wow, terrible, no? Ate, patay ang isa. Ate, ang nadakpan niya subong, Dina? Ara pa subong dito sa area, gin-custody sang BGMP for iban pang ginapatigayon nga follow-up. Subong ginahulat-hulat pa to. Ato pa dito, aton siling patrol Dol. Ate, mayo na, no? So, at least may development na sa pagpangita sa limane. Kung galing kasi masubo niya sa isa, kay nagbato pa, no? Ano armado ni Abdol? Wala man sang armas nga na-recover sa duhan pero ambot kon may armas nung nakapalagyo, sige pa man ang operasyon sa atong sining mga kapulisan kag BGMP sa lugar Dol. Ate, sige at least ma-monitor na kami sa duga nga mga updates dira Abdon. Diri sa amon, by the way, buwas maabot diri si Secretary Harry Roque, si Presidential Spokesperson Harry Roque, kag si Baksinzar Secretary Carlito Galvez. Maabot sila kuno din nga duha Abdon sa Iloilo ti ang initial nga information ta according kina sa report ni Aksyon Jeremy ang tinutuyo nila nga mag-abot diri kay ma-turnover sila sa vaccines at tapos ihambalan na ihatagan lagi ko solusyon mo kung paano nahatagan solusyon ang parte sa mga unpaid bills bala sa PhilHealth sa mga hospital
sa mga ospital diri sa Iloilo. Address sila ng mga medical personnel nga kakulangan diri sa amon sa Iloilo, equipment. Aris la di buwas, Abdol? Ati maayo gid kay ara sila nga duha dabwas, pero mas maayo pagid kay si Secretary Roque maabot buwas dira sa Iloilo, but kumadayon sa makitay sila nga duha ni Mayor Triñas. At siguro na kito may schedule sa Freedom Grandstand room maton over kuno tinatural kung makadto di sila. Si Mayor Triñas ginaya mabaton Abdol sa mga vaccines iya kay tibal mo naman Wakanda of the Philippines kami daan di Abdol. Ate, okay man na, mayo man na magaro ato bangay sila nga duha kung magkadtugid si Secretary Roque dira sa Iloilo, araman da si Mayor Jerry Triñas, pero anong joke lang tong hambal ni Roque kay Triñas. Nga daw nagsaka man tong kilay ni Triñas, pati gani kita do nalamita sa saka kilaya. Siguro na kiti kon si Secretary Roque kuno ti daw friends man sila kuno kung galing kay batiamot ko na batiamo ning hambal ni Mayor Triñas kay Roque last time kasi nga mabilis sa kay Roque mas mabilis ang bunganga kaysa utak. Abdol? Ati amo gid ang ginambal ni Mayor Jerry Triñas ti ambot ko masabat na ni Secretary Roque buwas ko magdayon siya, ambot ko madayon gid man siya, pero si Secretary Galvez siya daw no question ko kay ti daw gaabot na siya, pero si Secretary Roque ati ko magtuloy sa buwas kundi mas mayo makaistoryanay sila nga duha. Pero si Mayor Jerry Triñas willing man magpakikita kay Roque? Ati sila pati hindi bal ni Secretary Roque friends sila. Ati natural siguro kay makadto si Secretary Roque kag si Secretary Galvez istoryanay basi ko may mga meeting pa man gani siguro Abdol. Ati ilang taon ta na buwas ko madayon ang ila sining nga pag-tuking-tuking kag meeting dra okay man ako mag-okay na sila sa gihapon Aksyon Mar kay daw dala lang to siguro sang sitwasyon nga nagbayluhan ay daw wala man gid magpadalom si Secretary Roque galing kay daw kadasig saka bidugo ni Mayor Jerry Triñas mo dayon niya pangakig blaw. Bala mo nagid nga ikaw ba naman nga damo ka sa mga ginapangatuba nga problema sa Iloilo, kontrobersiya sa Iloilo, di mo magtaas ang blood pressure mo, Abdol? Diriya sa amon niya, way niya taasay diya. Madala man lang sa alumanay nga pag-istorya kag gamay nga ro jaming dati way gid na problema galing kay ti si Mayor nga daw katasig manginit ya. Insindiya lang bala Abdol kay balaan mo nagid nga kadamo sa problema kita mo may mga kontrobersiya naman subong diyo ang kuwa gani may audit observation memo di parte sa mga donations bla sa subong nga pandemic lagi na pangita gani na sang kuwa Abdol. Ang sa di na nga kuwa man sa di na nga kuwa sa syudad kun sa probinsya. Natural sa syudad amo gani natin hindi alam blana yung amon bla nga mayor bla ikaw imo edo kadasig man si imo ako nagapakitluoy si mo Abdol hindi na pag munuha pa kay damo na subong libog mayor namon kita mo himo na sa gani subong sa pamagi kung paano masolbar ni ang problema sa mga vaccines bala ni Abdol. Ay, sus, diriya sa amon, gayohom lang ang amon, sining nga mga public officials diri sa syudad, minano kasako, da wala iyaga kurinot, kag wala nagapanginit sa mga interviews, no? Inyo da, Mayor, kalmahi Mayor Jerry Triñas, kay kabudlay ni. Dali lang doon, ano ni, ang, wala ma-count sang kuwa ni, sa Iloilo, ang, pila ka mga gingasto ni kag i-audit nila, daw, nano ni man? Ginapalibog mo gidyaw. Dali lang bala. Si Aksyon Jeremy, kung si Aksyon Jeremy ni ang may idea mo parte sa
audit observation memo bala sang COA parte din sa mga donations diri sa syudad sang Iloilo kay lamot gina-account gid man na yung mga donations either cash man na o kon in goods man na gina-account na ya counted niya dapat sang na receiving LGU si Aksyon Jeremy ano ang dali lang kayo nagwa sa dali lang labdol kayo siya ning maidiya to kayo nagwa ni ang kuwa report Abdol mo pwede maayo lang ko si mo dali lang kayo Abdol ati wala problema kung nara si Aksyon Jeremy kundi mas mayo pero dapat ma-account ginuguro sang kuwa Iloilo ang ining bagay ni may hokus-pokus hindi basta ma-account lang sang kuwa Iloilo ay ni problema dol oo alang-alang sa busy yan nga number okay bala mo may nagligad man lang niya nga adlaw nagwa report labdol amo na gani ginapamangkot naton kon sa aton nga City Hall Beat Reporter kung sino ang in charge sa nagabaton sa mga donations ni sa city kay required na nga dapat i-account mo na iya mo Abdol ati dapat gidya may ma-accountable ginatanan dol basta may mga ginaduhol da sa inyo or nano gidmanda accountable na dapat ma-account na siguro hatagin nyo lang sang time ang kuha ninyo recorded man na guro tanan da dol hindi man na yan pwede hindi ma-record Abdol kay donations na yan mo tanan-tanan na yan either cash man na o kon na in kind ya dapat recorded na yan Abdol ati parehas diri sa amon niya tanan-tanan nga nagasulod accountable na iya tanan niya except kon may yara sang pinalapaw hindi man guro pinalapaw basta recorded riya sa amon sa inyo tagin nyo man ang kuha nyo sang tinion nga magka-explain kay piho ko yan record na nila kag may accountability na sila dol ati amo na yan dapat ang kutob sa mga donations gamay man na kagdako Abdol dapat ya accounted nati amo na gani ang hambal sa COA kay report man na sang COA Abdol nga may mga donations ba nga ginapangita sila or ang mga kagastuhanan siguro kung anong ikadtuan sila kung ano kadamo kadako ng cash amount ba nga nabaton sa city malani ang may kuha report Abdol gani man ti ulat-ulaton ta na kung magka-submit na by the way diri sa amon diho dating colonel niyo galing retirable na dakpan di sa banwas ang hinigaran kagabi bangod man sang illegal possession of firearms ti damo-damo gawa ni mga high-powered paning nakuha sa iya si Colonel Demosthenes Fernandez bla butong kaagi ni sa Sarion Saisa pero sa iban nga region do nakaagi ni siya head sang raid soft balayad to or kaidsot daw naka-head ni siya mo tidakpan di siya kagabi sa banwas ang ginigarano si former Colonel Demosthenes Fernandez Aksyon Mar daw nakabati ko na sa nga iya lang nga pangalan pero hindi ko familiar gid Abdol no ano nga mga armas to Abdol ang kuha sa iya na recover Abdol simple man lang 45 9mm pistol 38 M14 M16 kag may OC pa Aksyon Mar bauti grabe no sige di na sa subong? Ati, araga pa musi-musi Sa hinigaran PNP dol, kagkaroon sa hapon, doon natalana ang inquest ng kaso batok sa iya, sige, ati, ilang taon ta kung anong mga update dira. Daw ka namin, ta kung tani, galing kay siling sa ngakon nga technical partner, Tinga, buwas duman kay hilaya akon nga commercial diyo. Gani man dol. Ako di garo pasiplat lang sa gamayo Lingya hindi lang pagpalapawa sa pitik kay basi mabudlay na.
O ti sige, kailangan lang mago sa Chimpodol. Buwas naman ta kinitanaya. Oh, sige, good luck, Abdol. Salamat, Gidol. Hindi ko na Salamat, pag-ibalik na sa imo. Sige. Ang aton sining taya broadcast po ang Aksyon Radyo Iloilo po dito kay Aksyon Mario Hilonggo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:24 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan, no? Ay si Ana Sinuro ay kay mo pamati bla mo. Ayo, galap taramag mo diding alawento, may lang pagpamati diding alohamento, no? And Roselia Seredon watching from Qatar. Andy Saludares, may lang pagpamati. Happy birthday lang ko no, happy 70th birthday sa iya sa nga anak si Christian Saludares. And okay, sa kay Torres, Maylin Torres, gamonitol sa Ayala Capitol Mall. Thank you so much, Gid. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, kabaga, pahanumdum. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:25. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask,
pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung Tamang balita, nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sininga pangalagad, kita-kits kita buwas diri sa inyo sininga palatuntunan sa Aksyon BBB. Mga pag-goodbye na ako, standby na sa This Is My Life, igasunod sa diligilawang madugay, upod kay Aksyon ang Defensor, sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika Aksyon, sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.